ครับผมยินดีต้อนรับครับกับสู่ซีรีส์ปริศนา TheStanleyParable นะฮะแล้วชื่อเดินไปห้องในอยู่ดีครับตัวนี้ก็เปิดขึ้นมาฮะเข้าไปบ่อยเข้าไม่ได้ฮะยังครับผมใครที่ยังไม่ได้ดูพาร์ทวันเด้อโปรดกดไปดูพาร์ทวันกันนะฮะ427นะ427คือห้องของเราเองยังไงต่อกดอะไรได้บ้างแล้วห้องข้ามเป็นของใครประตูก็เปิดอยู่ฮะห้องนี้จะมีอะไรหรือเปล่าเราก็เดินกลับนะดูแล้วห้องนี้ไม่น่ามีอะไรอย่างทุกอย่างก็มืดลง I wonder what he found. If what he สงสัยแล้ว wanted ว่าคุณ was to เจ be อ a อะไร leading man in his own story, well, perhaps he's ห gotten รือ it. ว่าสิ่งที่เขาเจออาจจะเป็นคนที่ต้องการ Wherever he is right now. นำเรื่อง I ของ wonder if ด้วย he's ตัว happy เขา with เอง his choice, and if he's อยากรู้ว่า learned เขา the heavy cost that comes with it. ความรู้สึก He'll เขา understand มีความสุขที่ได้เลือกเองไหมแล้วเขารู้จักสิ่งที่ต้องจ่ายในสิ่งที่ he needs me. เขาต้องเลือกห Someone รือ who เปล่า will wrap ในสิ่งที่เขา everything เลื up อก at the end to make sense out of the chaos and the fear and the confusion. That's who I am. That is what I mean to this world. Oh yes. คือคนที่จะบอกเรื่องราวให้มัน make sense คือจากที่เรื่องราวที่มันสับสนนะเขาจะเป็นคนไขกระจ่างให้เอง There's no other way. Once this ends, after it all comes to a close, then I'll be back. The end will be here soon. จุดจบจะมาถึงนี่แล้วในเร็ว I นี้ can wait. รอได้ฉันรอได้มันเลยจะมา The In ของแกนะครับโหลดดิ้งอะ is never in the in is never the in the in is never in จุดจบไม่ใช่จุดจบจุดจบไม่ใช่จุดจบไม่เคยจบฮะเป็นด้วยความที่ต่อกันซ้ำ Already this was ๆเกมนี้จะจบ uncomfortable, ได้ and หรือ Stanley ไม่ decided that as soon as he found a new space he felt safe in, that he would never leave it again in his life. เติมนี้สามารถปิดได้นะฮะส่วนกันครับผมดูกระจ่างดีกว่าโอเคไปในห้องนี้กันนะ When Stanley came to a set of two open doors, he entered the door on his left. ตามมันก็ได้ฮะ The door on his left ดูทางด้านซ้ายก็มาเจอห้องประชุมที่ว่างเปล่าอีกแล้วนะฮะ There was not a single person here either. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office, hoping he might find an answer there. เขาจะขึ้นไปได้ Coming to a staircase, Stanley เป็น walked เหมือนเดิมหรือเปล่า upstairs to his boss's ปริ office. ศนาที่ต้องไขกับ Exclusive Bathroom ห้องน้ำ Money is the morning Money is the evening Money for breakfast Money creeps เงินนะดูท่านจะเป็นคนหิวเงินมากครับตัวหน้าสแตนลีย์นะดูมันปิดเองได้ยังไงทำแบบนี้ดูที่ห้องแพนด้าไม่เคยมานี้เลยกดมาตอนนั้นเราเคยไปแล้วฮะลองทำใหม่ๆดูบ้างโอเคมีเพลงแจ๊สไม่ใช่เพลงแจ๊สเพลงวัสซาโนวาสบายให้เราฟังด้วยซึ่งงั้นลิฟต์ค่อนข้างสั่นมากเลยฮะฉันรักเธออยู่ในหัวใจซึ่งงั้นมาที่ห้องเดิมฮะไม่เอาไม่อยากมาชั้นนี้เหมือนลิฟต์จะเคลื่อนตัวไปเรื่อยๆไม่มีวันหยุดฮะว่ากันนะถ้าเราต้องกดประตูออกฮะสังงั้นนะ Stepping into his manager's office,
Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human life. What could it mean? Stanley wondered aloud to nobody. He began wildly tearing through papers on. Stanley was in such a rush to get through the story as quickly as possible, he didn't even have a single minute to just let the narrator talk. That kind of anxiety isn't healthy, so he relaxed for a few moments with some calming New Age music. คือบอกว่าสแตนลีย์รีบกดไอ้พัดเปิดนี่เปิดแล้วจนไม่มีเวลาฟังเขาพูดเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเปิดเพลง New Age ได้ฟังเพื่อเราจะดีแลกFeeling soothed and rejuvenated, Stanley calmly walked forward into the opened passageway. เฮ้ยนอนกลับได้ไหมเนี่ยน่าเป็นทางเดิมไหมเราจะพบกับห้องนั้นเหมือนเดิมหรือเปล่าเรามาดูกันนะว่าจบเหมือนเดิมหรือเปล่าไม่งั้นเราก็ต้องลองไขปริศนาในห้องนั้นดูให้ได้ถ้าจะมีวิธีไขปริศนาอยู่ Stanley walked straight ahead through the large door that read Mind Control Facility. Escape ทางหนีฮะ Although this passageway had the word escape written on it, the truth was that at the end of this hall, Stanley would meet his violent death. บอกว่านี่คือทางหนีนะแต่ว่าพอเขาเดินไปสุดสแตนลีย์จะเจอกับความตาย The door behind him was not shut. Stanley still had every opportunity to turn around and get back on track. นั้นยังไม่เปิดได้เพราะฉะนั้นก็จะมีวิธีทุกอย่างที่จะ Stanley was making a conscious, concerted effort to walk forward and willingly confront his death. เขาจะเจอความตายข้างหน้าไม่แน่ใจว่านี่จะเป็นความตายหรือเปล่าตายหรือเปล่ามาอยู่ในที่ไหนกันแน่ใครงานขนาดใหญ่ฮะAnd Stanley was inched closer and closer to his demise. He reflected that his life had been of no consequence whatsoever. Stanley can't see the bigger picture. He doesn't know the real story, trapped forever in his narrow vision of what this world is. Perhaps his death was of no great loss, like plucking the eyeballs from a blind man. So he resigned and willingly accepted this violent end to his brief and shallow life. ดูว่าจะรอดไหมบอกแล้วเว้ย Farewell, Stanley, cried the narrator, as Stanley was led helplessly into the enormous metal jaws. In a single visceral instant, Stanley was obliterated as the machine crushed every bone in his body, killing him instantly. ตอนที่อันนี้จะอยู่ที่เขาก็ตกไปTheStanleyParable. And yet it would be just a few minutes before Stanley would restart the game, back in his office, as alive as ever. What exactly did the narrator think he was going to accomplish? อยู่ในห้อง When every path you can walk has been created for you long in advance, death becomes meaningless, making life the same. Do you see now? Do you see that Stanley was already dead from the moment he hit start? Stanley ตายไปแล้วด้วยคำที่เขาตั้งแต่เขาได้กดปุ่มสตาร์ทแล้วยังไม่เข้าใจอยู่ดีฮะไปทางไหนดี431 436ห้องของเรา427นะเดินมาทางนี้ดีกว่าไปทางนี้ดีนี่ละกันนะมันเกมที่เจ๋งมากเลยคุ้นเลยexit นี่ไงทางออก Oh, look at these two,
How they wish to destroy one another. How they wish to control one another. How they both wish to be free. ปิดมันเลย Can you see? Can you see how เห็นหรือ much เปล่า they need เห็นหรื one อเปล่า another? No, perhaps not. Sometimes these things cannot be seen. บางอย่างไม่สามารถมองเห็นได้ But listen to me. You can still save these two. You can stop the program before they both fail. Push escape and press quit. There's no other way to beat this game. As long as you move forward, you'll be walking someone else's path. Stop now and it'll be your only true choice. Whatever you do, choose it. Don't let time choose for you. Don't let time... อย่าให้เวลาเลือกของเราอะไรของมันนะเป็นปรัชญาฟุดๆเลยจากนั้นเราก็โดนบีบไปแล้วก็น่าจะรีสตาร์ทอีกสักพักมันบอกให้เราหยุดนะสิ่งที่จะช่วยไว้ได้คือการหยุดก็หยุดแล้วจากนั้นมีแต่ความมืดมิดนะเราตายแล้วหรือว่ายังไงฮะปริศนาสุดๆอีกแล้วฮะลองกดนี่ด้วยดูเหมือนว่ามันจะไม่เกิดใหม่อีกแล้วรีสตาร์ทเกมคือจุดจบอันนี้คือจุดจบคือเกมนี้อาจจะไม่มีทางเล่นจบกันได้อาจจะมีแล้วลองดูกันใหม่อีกรอบนะ The end is never the end ว้าว All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. จำช่องที่นี่ได้ไหมครับนั่นเหลือปริศนาที่ต้องไขอยู่คือช่องด้านล่างของไอ้นี่แล้วก็อาจจะเป็น Stanley ประตู came สี to แด a ง set of 2 open doors. He entered the door on his left. แล้วก็เจอห้องที่ว่างเปล่าอีกแล้วฮะ Yet there was not a single person here either. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office. Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. เดินไปที่ออฟฟิศของหัวหน้าฮะอีกแล้ว Okay, I think we all know the drill by now. Blah, blah, blah. Dark secrets, the keypad. Stanley pushes some buttons. Oh, hey, look, it's a new passageway. Quelle surprise. มันจะเข้าไปไม่ได้ก็มาอยู่ในห้องเดิมอีกแล้วอันนี้จะลองปิดเครื่องนี้ด้วยเครื่องควบคุมจิตใจดูว่ามันจะให้ผลประมาณไหน a large door that read Mind Control Facility. เหมือนเดิมอะ The lights rose on an enormous room packed with television screens. What horrible secret did this place hold? Stanley thought to himself. Did he have the strength to find out? Now the monitors jumped to life, their true nature revealed. Each bore the number of an employee in the building, Stanley's co-workers. The lives of so many individuals reduced to images on a screen, and Stanley, one of them, eternally monitored in this place where freedom meant nothing. จะลงไปได้ไหมไม่ได้อะก็จะขึ้นไปที่ห้องแห่งความลับเหมือนเดิมนะ This mind อาจจะต้องไขปริศนาให้ออก It was too horrible to believe. It couldn't be true. Had Stanley really been under someone's control all this time? Was this the only reason he was happy with his boring job? That his emotions had been manipulated to accept it blindly? No, he refused to believe it. He couldn't accept it. His own life in someone else's control? Never. It was unthinkable, wasn't it? Was it even possible? Had he truly spent his entire life utterly blind to the world? But here was the proof, the heart of the operation. Controls labeled with emotions, happy or sad or content.
Walking, eating, working, all of it monitored and commanded from this very place. And as the cold reality of his past began to sink in, Stanley decided that this machinery would ปิดเครื่องลงอ่ะทีเดียวเพราะเราเคยเปิดออนแล้วฉะนั้นยังไงต่อบอกนะที่สตาร์ทเหมือนเดิมปิดเครื่องควบคุมจิตใจฮะ blackness and a rising chill of uncertainty. Was it over? จบแล้วหรือเปล่า Yes. มันจบแล้ว He had เขาชนะแล้ว defeated the machine, ชนะเครื่องจักร unshackled แล้ว himself from someone else's command. Freedom was mere moments away. And yet, จาก even การ as ควบ the คุมของคน immense อื่นแล้ว door slowly opened, Stanley reflected on how many puzzles still lay unsolved. Where had his สแตนลีย์สง co-workers สัยว่า gone? How had he มีอะไร been ที่ freed from the machine's grasp? What other mysteries did this strange building hold? But as อะไรที่ sunlight ปริศ streamed นาอะไร into ที่ the เขายังไม่ได้ไข chamber, ว่า he realized เพื่อน none ร่วม of งาน this หายไปไหน mattered to him, for it was not knowledge or even power that he had been seeking, but happiness. Perhaps his goal had not been to understand, บางที but to จุดหมายของ let เขาอาจจะไม่เข้าใจได้ go. No longer would หรือว่า anyone การ tell him ปล่อย what ไป to do, what จะ to เป็น do. จุดหมายก็ได้ let go Whatever life he lives, it will be his. And that was all he needed to know. It was perhaps the only thing worth knowing. จะเป็นสิ่ง Stanley เดียวก็ได้ stepped through the open door. จะเดินเข้าไปดีไหม Stanley felt the cool breeze upon his skin, เขา the เรา feeling สัม of ผัสถึงอากาศ liberation, เย็นที่ the immense ผิวหนัง possibility of the new path before him. This was exactly the way, นี่คือ right now, that things were meant to happen. สิ่งที่ควรจะเกิดขึ้น Stanley และ was สแตนลีย์ happy. สแตนลีย์ก็มีความสุขจบแล้วหรือไม่จะจบแล้วหรือไม่กลับมาเริ่มที่เดิมอีกชัวร์เลยฮะชัวร์ป้าบเปล่ากลับมาที่ห้อง427แต่ว่าอันนี้ไม่เหมือนเก่าเลยฮะ All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. ก็ตัดสินใจที่ไปห้องประชุมอะ meeting room When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. This was not the correct way to the meeting room, and Stanley knew it perfectly well. Perhaps he wanted to stop by the employee lounge first, just to admire it. The lounge was sublime, a work of art. But eager to get back to business, Stanley took the first open door on his left. จะไม่ไปตามที่มันบอกนะจะไม่ตามที่มันบอกอีกแล้ว Stanley was so bad at following directions, it's incredible he wasn't fired years ago. มีทางไหนที่เราไปได้บ้างลองดูว่าลงล่างดู But in his eagerness to prove that he is in control of the story and no one gets to tell him what to do, Stanley leapt from the platform and plunged to his death. Good job, Stanley. Everyone thinks you are very powerful. ที่ตกเยอะๆเราไม่ตายที่โดดเดี๋ยวเราตายเฉยเลยฮะงั้น All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. เกมนี้จะเล่นจบได้ไหมฮะ When Stanley came to a set of 2 open, this was not the correct way to the meeting room, and Stanley knew it perfectly well. Perhaps he wanted to stop by the employee lounge first, just to admire it. Standing now in this incredible room, Stanley for the first time, but eager to get back to business, Stanley took the first open door on his left. นี่เราลองไปทางประตูแดงดูว่าดี Stanley was so bad at following directions, it's incredible he wasn't fired years ago. Look, Stanley, I think perhaps we've gotten off on the wrong foot here. I'm not your enemy, really, I'm not. I realize that investing your trust in someone else can be difficult, but the fact is that the... What? Really? I was in the middle of something. Do you have zero consideration for others? Are you that convinced that I want something bad to happen to you? Why...
I don't know how to convince you of this, but I really do want to help you, to show you something beautiful. Look, let me prove it. Let me prove that I'm on your side. Give me a chance. เราเลือกประตูสีแดงแล้วฮะนี่ไม่ใช่เราเลือกประตู2ประตูเหมือนเดิมหรือเปล่าแดงกับน้ำเงินใช่ไหม Now listen carefully. This is important. Stanley walked through the red door. เลดก็เลดฮะ Oh, thank God you are willing to listen to me. Do you see that I really have wanted you to be happy all this time? The problem is all these choices. The two of us always trying to get somewhere that isn't here. Running and running and running, just the way you're doing right now. Don't you see that it's killing us, Stanley? I wanted to stop. We would both be so much happier if we just stopped. เป็นห้องของมงกุฎ And I think, well, I think I have a solution. หยุดละ Here, สต็อปก็สต็อป show you. อีกประตูหนึ่งเลยนี่ได้กันนี่ได้ทำไปต่อไหมเยี่ยมมากแล้วยังไงต่อละทีนี้ What do we want? What are we looking for? อะไรที่เราการอะไรที่เรากำลังมองหาอยู่ในห้องนี้น่าจะมีจอสำคัญด้วย Oh, it's beautiful, isn't it? If we just stay right here, right in this moment with this place, Stanley, I think I feel happy. สวยงามใช่ไหม I actually feel happy. เพียนฝุ่นเลยครับผมอะไรด้วยว้าวเจ๋งเบ้งเลยนะเป็นมิติสวยงามมากครับโอเคพอไปกันได้แล้ว No, wait. Where are you going? Right. Where were we? ยังไงต่อละทีนี้เอาละ Oh no. Stay away from those stairs. If you hurt yourself, if you die, the game will reset. We'll lose all of this. ไงล่ะว่าถ้าเราตายเกมจะรีเซ็ตเนี่ยเขาบอกให้เราอยู่ห่างบันไดไว้ Fuck you see Please no Stanley let me stay here Your Don't take father this from me die ว้าวมีทางเลือกอื่นหรือไม่น่าจะมีทางเลือกอื่น Please Stanley think about what you're doingจะลองกลับไปทางเดิมดูฮะรูปเด็กฮะมันจะมีความหมายอะไรบ้างไหม Good we can't be too safe Promise me you won't go back there Just stay hereดูดิมันจะมีอะไรต่อฮะไม่น่ามีหรือเปล่าจะลองหยุดดูสักพักหนึ่งแล้วกันนะไม่น่ามีอะไรนะไปโอเค What do we talk about? You're risking everything we achieved here. You heard me before, didn't you? You will die. What about this isn't getting through to you? เชื่อหัวมันสิเชื่อหัวมันโอ้ไม่ตายฮะ Thank God you lived.
No. What are you doing, Stanley? Please, I'm asking you not to take this away from me. I can't go back to what I was before. If you die, we'll both go back. Why are you doing this? Stanley, let's go back to the other room. Can you do that for me? Yes, perhaps you can. Perhaps you finally see what I'm talking about. I know you'll see that we can't be happy if we leave this place. You can see that, can't you? No, perhaps not. กระโดดแผ่นที่3อะเราจะตายหรือเปล่า How much you dislike my game? But you'll throw yourself from this platform over and over to be rid of it? You were literally willing to kill yourself to keep me from being happy. Am I reading the situation correctly? Or maybe you're just getting a kick out of it. I don't know anymore. I just wanted us to get along. But I guess that was too much to ask. It looks like you wanted to make a choice after all. Well, this one is yours. เกลียดเกมนี้มากหรือเปล่า Is it over? จริงครับ It's going to restart, isn't it? I'm going back. น้อยใจมากครับ All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo.มีทางเลือกเยอะมากครับเกมนี้ When Stanley came to a set of 2 open doors, this was not the correct way to the meeting room, and Stanley knew it perfectly well. Perhaps he wanted to stop by the employee lounge first, just to admire it. Stanley felt lightheaded, butterflies in his stomach, but eager to get back to business, Stanley took the first open door on his left. And so he detoured through the maintenance section, walked straight ahead to the opposite door, and got back on track. นี่ก็ดูดีกว่าจะมีทางใหม่ให้เราที่นี่หรือเปล่าลองดูกัน But Stanley didn't want to go back to the office. He wanted to wander about and get even further off track. So now in order to get back, he needed to go, ครับผมน่าจะเป็นเหมือนเดิมนะ Here it's, Oh, no, it's to the right, my mistake. No, not the right. Why would I have ever said it was to the right? What was I thinking? It's clearly... ขี้เกียจแล้วพี่เกียจ They went down ผมหาไปแล้วนี่ยัง down 9 โมงเช้าเอง right ก็หาเสร็จแล้ว okay yes กลัวว่าหาวเราไม่ได้ง่วงครับเป็นการที่เราออกซิเจนไม่พอซึ่งงั้นถ้าอื่นให้เลือกอีกไม่ได้เพราะคุณโรงงานในความลับนี่จะเป็นเช่นไรฮะ No. This isn't right at all. You're not supposed to be here yet. This is all a spoiler. Quick, Stanley, close your eyes. Okay. We just have to get back to Oh, who am I kidding? It's all rubbish now. The whole story completely unusable. ด้านล่างเราจะเป็นตรงที่เราอยู่ตอนที่เราเข้ามาจาก trying to salvage this nonsense. ห้องนี้ We'll just restart the game from the beginning. And this time, suppose we don't want us so far off track. Okay, from the top. สตาร์ทอีกแล้วอะโอเคลองอันนี้ดูอีกทีนะแต่ว่าเกมนี้มันไม่มีทางเล่นจบได้แบบที่หญิงบอกค่ะนี่ที่เราเจอกันในห้องที่เราหนีไปทางห้องไมค์คอนโทรลฮะ Wait, what? No, I restarted. I swear I definitely restarted the game over, completely fresh. Everything should be... Oh, did something change? Stanley, did you change anything when we were back in that room with all the monitors? Did you move the story somewhere or... Hold on. Why am I asking you? I'm the one who wrote the story. It was right here just a minute ago.
I know for sure that it's here somewhere. Okay then, it's an adventure. Come, Stanley, let's find the story. ไอเดียนี่อะไรกันผมก็เจออะไรแล้วเนี่ยทีนี้นี่ก็เขาวงกตแล้วใช่แล้วถ้าเรากลับมาที่นี่เหมือนเดิมนะ I'll say it. This is the worst adventure I've ever been on. I can promise you there definitely was a story here before. Do we need to restart the game again? Well, I find it unlikely that we'll ever progress by starting over and over again, but it's got to be better than this. Okay, let's give it a shot. Why not? สตาร์ทเกมอีกแล้ว All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Okay, yep, it's worse. ตอนนี้เราเคยผ่านมาแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากด้านใหม่ดีกว่าถ้าใครอยากดูช่วงตอนนี้นะที่เราลงมาชั้นใต้ดินก็ลองกลับไปดูสักพักหนึ่งได้นะครับโอเคครับผมเริ่มใหม่อีกครั้ง All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Whiteboard ending. คือสิ่งที่เราต้องจบเกมนี้คือน่าจะเป็นการหยุดเล่นนะ Whiteboard ending ก็หมายถึงว่าเนี่ยถ้าเราอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นการจบเกมของเราฮะคือเรานั่งมองอยู่อย่างนี้ Console bug ไม่ได้อะStanley went around touching every little thing in the office, but it didn't make a single difference, nor did it advance the story in any way. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. This was not the correct way to the meeting room, and Stanley knew it perfectly well. Perhaps he wanted to stop by the employee lounge first, just to admire it. เปิดประตูไม่ได้เลย The lounge was grand, majestic, perhaps too much, but eager to get back to business, Stanley took the first open door on his left. ผมยังไม่ได้ลองทางนี้ทางหนึ่งนะฮะ Stanley was so bad at following directions, it's incredible he wasn't fired years ago. มีคีย์การ์ดอะไรอยู่แถวนี้หรือเปล่าจับไม่ได้อีกเลยเยี่ยมมากMargin. Look, Stanley, I think perhaps we've gotten off on the wrong foot here. I'm not sure I realize that investing in your trust in someone else can be difficult, but the fact is that the story has been about nothing but you all this time. There's someone you've been neglecting, Stanley. Someone you've forgotten about. Please, stop trying to make every decision by yourself. Now, I'm not asking for me.I'm asking for her. This is it, Stanley. Your chance to redeem yourself, to put your work aside, to let her back into your life. She's been waiting. เธอรอคุณอยู่That's her, Stanley. You need to be the one to do this, to reach out to her. If you can truly place your faith in another,Then pick up. Oh, no, you can't. Did you just unplug the phone? No, that wasn't supposed to be a choice. How did you do that? You actually chose incorrectly? I didn't even know that was possible. Let me double check. Definitely clear as day. Stanley picks up the phone. He's taken to his apartment where he finds his wife, and the two pledge themselves to one another.Music comes in, fade to white, roll credits. Not picking up the phone is actually somehow an incorrect course of action. How is that even possible?
None of these decisions were บอก supposed ว่า to ถ้า mean เรา anything. กลับ I don't รับโทรศัพท์มา เราจะได้กลับไปเจอลูกเจอเมียฮะ แต่ว่า What did you... Wait a second. ว่าถ้าเราถอดออกมันจะเป็นอะไรที่แปลกใหม่อีกนะ I can't believe it. How had I not noticed it sooner? You're not Stanley. You're a real person. มันคือคนจริง I can't believe I was so mistaken. This is why you've been able to make correct and incorrect choices. And to think I've been letting you run around in this game for so long. If you'd made any more wrong choices, you might have negated it entirely. It's as though you completely ignored even the most basic safety protocol for real-world decision-making. Or did you not grasp the severity of the situation? Well, I won't have that kind of risk on my watch. I'm going to stop the game for a moment so we can educate you properly on safe decision-making in the real world. เราจะหยุดเกมนิดหนึ่งครับจะได้เขาหาว่าเราละเมิดกฎแล้วแล้วในโลกจริงๆจะเป็นยังไง It's the best part of being a real person, but if used incorrectly, can also be the most dangerous. For example, in this scenario, a hypothetical real person named Stephen has a choice. He could spend years helping improve the quality of life for citizens of impoverished third world nations. Or he could systematically set fire to every orphan living in a 30-kilometer radius of his house. Which choice would you make? Remember that unlike here, the real world makes sense, and at no time should you make a choice that does not conform to rational logic. If you find yourself speaking with a person who does not make sense, in all likelihood, that person is not real. Allow the person to finish their thought, then provide an excuse why you cannot continue talking. Turn to a partner and practice saying, "My goodness, is it 4:30? I'm supposed to be having a back sack and crack." กันนะ practice ให้เราไปฝึกพูดกับคน Excellent. Making choices on a regular basis is the best part to a healthy decision-making process. Most medical professionals recommend making at least 8 choices per day. Do you make more than 8? Less? And finally, if you begin to wonder if your choices are actually meaningful and whether you'll ever make a significant contribution to the world, just remember that in the vast infiniteness of space, your thoughts and problems are materially insignificant, and the feeling should subside. At this time, your instructor will guide you in an exercise to test and reinforce the material covered in this video. Welcome back. You may have noticed that this room has begun to deteriorate as a result of narrative contradiction. But not to worry. Now that you're properly informed on good decision-making, we're going to revisit a choice you made just a few minutes ago and see what the correct thing to do would have been. This way, please. ถ้าอื่นให้เราไปอีกไหมไม่มีฮะจะกลับไปทางเดิมกันเลย Now that we know your choices are meaningful, we can't have you jumping off the platform and dying. Imagine the main character dying senselessly. ยอมให้เราตายไม่ได้ฮะ That story would make no sense at all. We just need to get you home as soon as possible before the narrative contradiction gets any worse. Unfortunately, it seems this place is not well equipped to deal with reality. ว่าเขาจะส่งเรากลับบ้านจริงเหรอตอนนี้กำลังเดินกลับทางเดิมนะครับผม Almost there. You'll take the door on the left, back to the correct ending. The story will have resolution once again, and you'll be home free in the real world. Now remember, all you need to do is behave exactly as Stanley would. That means choosing responsibly and always putting the story first. I'm quite sure you'll be up to the task. Just follow my lead and you'll be fine. All right. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. ลองเดินตามไปดูฮะซึ่งก็น่าจะเป็นเหมือนเดิมนะ Yet there was not a single person here either. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office, hoping he might find an answer there.
โอเคตอนนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนเดิมแล้วฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาจบเกมกันตรงนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาติดต่อกันตามกันต่อพาร์ทหน้านะครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับที่รับชมครับสวัสดีครับผมไปแล้ว